Dasiba bilichindima yi kumda puha zuɣusiba wulana ti yawa zaŋgbani la shitɔbu ni nyu pala miri nyu chahili bihiri kuhira sakoro bɛ yoma. Tindamba ni baai ni o gulila buɣili baa mi kpi ni buɣili n-gbaai ni jiri yuŋ din timsa din zali gbuɣima. Ti daa ti be platform shɛli ni ka bɛ bɔhi bɔhigu ni ŋɔ ka Dagbaŋ lee booni jiri yuŋ ka ti babi so daa yɛli ti ni yɔɣu bɛ yɛli jiri yuŋ din timsa din zali gbuɣima ka ŋun tiɛha tooi yɔɣu yi timsa ka nyɛ yɔ titali gbuɣima n-tooi be di puuni ashee ka dina. Jiriyo nyɛla tia ka bi zaandi ko di tooi viɛli ka di zaŋla diɣili zuɣu n zora di ku yɛn zomi n zigi diɣili maa zaaha ka di ku bɛ gbib ka a lee kpɛri loŋni hali mori bi tooi bindi loŋni di yɛn nɛmi di zuɣu di niŋ ka wuntaŋ yi ti biɛni mori binkobi kpɛɣu bi kpɛrila loŋni ti doona ka o ni jiriyoŋ din timsa din zali gbuɣi maa ayi ka din ka mora zuŋɔ yaa yɛlila bi ni booni binshaɣu tim maa di yɛltɔɣa ka ya yaa di zuɣu ka chɛ teeri ti yaba maa yɛla maa Wumma, a yi nya ŋun kuri be bɔhibu puuni, ti shɛli beni ka Dagbamba pii yuli boli li kali sabinli. N yɛlimi, yɛn kamina nti baai daadamanim bandi puuni, ka kpiɣi daadamanim ka chɛ susi ni wubisi. N yabira yɛliya ni o bi chani kuyili, ka di nyɛla kuyili saɣim zuɣu ka o chana. O chanila kuyili di yi ti niŋ daliri ka di nyɛla kɔbili zanila bia lɔŋni ka kuyili dɔɣiri kpɛma n-di vi, di zuɣu n-tahiri ka ŋun chani kuyili. N yɛtɔɣa wuhi daliri din duhi a pɔhim ŋɔ zuɣu na. Doli ma na bela bela. A yi lala tia shɛli mini bia boli wali kali sabinli, di niŋ ka a yi bɔhi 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 nti bɔhi n-dila a tim maa. Ti ni ninkura ni yɛli ti shɛm zaŋ kpa lala tim maa polo. Nir bɔri ʒim pam. Din bi zaɣi ka biɛɣu kulo kam ka a nyari ʒim tiri li bee bakɔi kam ka a nyari ʒim tiri li. Amaa ka daadam ʒim nti yɛli a ka so ŋun tɛhila daadam ʒim, ka daadam ʒim. Nyini n-di a tim. Dagbaŋ mi yɛla ni niriba ban tɔɣisi dibu tim, ban miri salima, ka chɛ silimiingi n-daa wum Dagbaŋ la halli ka bachi shɛli ti beni ka o kɔŋ di gbunni baŋbu. Hali ni zuŋɔ ti zaa na kɔŋ di gbunni baŋbu. Ti ni di yɛli la, di gbunni nyɛla wula? Dama bɛ ti bɔhi n-ti di yɛla di gbunni. A mi di gbunni n-chɛ ka n yɛli comment section maa puuni. To domi ti ni di yɛla din tooni ka di tiri tɔha n-dii tobiya ti yɛn chaŋ ti laɣi paɣa bee ti yɛn chaŋ a puuni bee ti yɛn chaŋ a mɔɣuni bee ti yɛn chaŋ ti zu bee ti yɛn chaŋ ti ku so bee ti yɛn chaŋ ti niŋ so ŋ-ŋɔ bee ti yɛn chaŋ ti niŋ ŋ-ŋɔ. Amaa ti ni di yɛla di gbunni kuli nyɛla ŋ-ŋɔ. M bi tɛhi ni di mali gbunni a ni tɛhiri li shɛm maa. To a ni tooi tɛhi ni ti di yɛla ni ti yɛn chaŋ ti niŋ ŋ-ŋɔ ka ti di pala. Zuɣu silimiingi n-daa yɛli ni lala bini maa ni o kɔŋ ni o ku na kɔŋ di gbunni ka chaŋ gindi bɔhiri niriba. Ti ni di yɛla ni di gbunni lee nyɛla wula? Naan tooi ku yɛli ka niriba a ku ʒiya ka yino ti yɛli ti ni di yɛla ka bɛ di yiɣisi wula ka bɛ di yɛli? Chɛ ka n yɛli comment section maa ni. Di zuɣu maa mi di ni diri nɔ shɛŋa. Di zuɣu miri ka a chɛ ka di naɣiri ʒim n-yuura. A chɛ ka naɣiri ʒim yuura di malila barina nti nyɛ ŋun mali li maa. Di yɛn chɛmi ka wahala ka di be a zuɣu. A yi tom mali suhutulli ka di chɛ ka niriba nyari saratinima ka di nyɛla a yɛliyɛrigu, a yɛtɔɣa. Hal ninkura yɛli ti di yɛtɔɣa hal nti paai luɣ shɛli polo, nir yi ti bɔri malibu ka a bi mal li. Ka a yi bɔhi so, Zuŋɔ dabisi bo? Ka o yɛli, Lala dabisili maa, lala ŋmaa bee pa o malila zuɣu kpiɔŋ o ni kpahi mɔri ni. O ni chɛ bɔɣu ka siɣiri kpiimba, ti na bi di yuŋ saɣim. Di yi ti bɔri malibu, a bi lan bɔhiri nira, ka zuŋɔ goli ŋɔ daba ala. A yi mali lala tim ŋɔ ka di dii shiri beni ni yɛlimaŋli, di yi ti bɔri malibu, yɛl shɛŋa beni a yi bɔhi so ka o yi labisili wuŋ ka o ŋɔ nyɛvili. Lala tia ŋɔ nyɛla ti kpeeni. Di zuɣu a yi ti yɛli ka bia mali li, to ninkuri so ŋun tooi maa ŋun dee saɣi ninkurigu viɛnyɛliŋga, to bia maa niŋ o la niŋsim shɛli ka o baŋ yaa o na nyɛla bia amaa ninkurigu hankali ka o ʒira. Daadam ka ŋun na mali bia hankali bɛ ku saɣi ti a lala tim maa yɛlimaŋli. To di nyɛla ti kpeeni. Chaɣ m pahi binshɛɣu di puuni ka a di anfaani yaha. A ni nyɛ di yi niŋ daliri ka di nyɛla a malila tim duɣuri n nyɛli bee nana n nyɛli di kuli nyɛla wula to miri ka a chɛli bahi hali ka kpa tindari zaa ti ku mihan li. Din tam nyin gba zaa gba yi nyɛ biɛri shɛli puuni a yɛn bɛ maa dabiɛm ni gbaagi a maŋmaŋa. Yɛla ku lahi chaŋ viɛnyɛla taha. Wumbu viɛnyɛla, di chɛ a ti nana n-zaŋ zali, ka ti nya di kpa tindara zinzala ka di ku vili di luɣili kam. M ba piri Ayub chɛ niŋbu. Ti maa di pa binshɛɣu din yɛn ŋari a nyabu, amaa di pa piila a nyabu ŋaribu maa. Chaŋ m-pahi shɛli di puuni. A nya di yi niŋ ka di nyɛla a malila gbani gba, gbani gba bo n-nyɛ li, gbani gba bo n-nyɛ li. Miri ka a niŋdi poori a niŋdi gbani gba saha shɛli kam. Bee buluu nyɛ ku gbihi ni yi niŋla buluu niŋ li m be n-yɛla di daliri, amaa di niŋdi li. N yɛri ya mi, tim karindimi, a nyɛ ŋun bɔhira, di simsi ni a gba zaa maagi a maŋa n-lan bɔhiri di yɛtɔɣa ninvuɣ shɛb sani a ni chani ti bɔhiri maa. Amaa ka lan yɛra yaha, Di diri binchɛra la ni tim, ka a ku chaŋ ka so yiŋa, a ku kpe kpe, a yirila kpe ha. Luɣili kam nyɛla voya. Ŋun mam o na ʒin ku yina ka a nya o ka a suhu paligi. A yi diri o tim, a baŋ ŋun ti ni ti so a. Wummi viɛnyɛla, a yi nyɛ ŋun bɔhiri fa. Chɛ ka n yi biɛla ka labina yaha. A nyɛ ʒiɛmani shɛli puuni ti ni be ŋɔ, nyin dee zɔri ni bɛ ŋmaai ʒiri, ka zɔri ni bɛ faai, ka zɔri wahala, to a mi yubu yɛn niŋ din niŋ tom. A yɛn chani ka daadama nim ŋmari a ʒiri, ka a ku chana ka bɛ ŋmari a ʒiri, ka a chana ka bɛ ŋmari a ʒiri, ka a ti yi so zuɣu ka ŋun yɛli a yɛlimaŋli, ka yɛlimaŋli zaɣ yiŋa maa ka di daa ʒi gbariŋ maa zaa luhi. To dom binshɛɣu bɛ ni tira ka di bi tumna, ka ŋun bo taai ŋɔ ka di bi tumna, ka ŋun bo taai ŋɔ ka di bi tumna. To ninvuɣ so ŋun a ti yɛn ti paai ka o taai ka di ni yɛn tum tuun shɛli gba, ka a tam a ni pun di wahala shɛŋa maa zaa yɛla, a bukaata yɛn maanimi. Ti ni niŋ vihigu ka ti ninkura yɛli ti shɛm ni so be Dagbanli puuni ka ti m-bi deer o ni lala nira o beni, amaa ka lee ti ti daliri. Naai ti nya ka ninvuɣ so beni ka ti m-bi deer o, to lala nir maa gba zaa ti m mi bi gbaar o. Nyin ŋun yɛn naan diri ti maa ti mi tooni maa, ti m gbaara bee ti m bi gbaara? Wula ka dimli dola? A nyɛ lala nira, ninkura yɛli ti ni niri ti beni ka tim bi deer o, to a mi zaŋ tim lan doli ni a tuma barila a yuli lua. Di ka buchi. Hmm? Di ka buchi. Tim bi gbaar o. O mi luɣili ka o yɛn kpɛmi ka yina. Lala zuɣu maa ni o ʒirili n-yiri Naawuni yili na. Zuɣu kpiɔŋ m-bala maa. Di zuɣu tima la ni yɛn niŋ binshɛɣu o gba yɛn niŋ li. Tima la ni yɛn chaŋ shɛli ka kuni o gba yɛn chaŋ la o yɛn kuli na. O yɛn chaŋ ti ʒini kpɛm tooni ka ŋun ku tim ti o, di bi yɛn tum. Ŋun pun ʒili o tim na. A mi zaŋ tim doli ni a niŋ o shiriku bee ni a bahi o yoli bee ni a kpe o n-yɛri a yuli lua, di bi yɛn gbaai. Wumma, chaŋ n-chaŋ ŋɔ zala kpamli fasara. Chaŋ n-chɛli n-zaŋ zala kpamli fasara m bi yɛn yɛla li. Di zuɣu kpɛŋŋo ka yɛn zala Naawuni yu ka bɔra ti ni lahi nyɛ dahin shɛli n kana ti tuɣili n shihili biɛla ka a nya nya. Di zuɣu a yi zɔra ni bi ŋara bee ni bi faai bee ka zɔri wahala binyɛra pam bɛ nyin yihimi a nuu ka chɛli. Ʒiɛmani shɛli ti ni bɛ ŋɔ pɔi ka a yɛn nya binshɛɣu din nyɛ afaani bini zaŋ ti a sheela a na yi ban yɛn ŋma ŋmaa ʒiri zuɣu a yi zɔri wahala ka a nyee gbaai nyɔri ka a yiri yaani a mi yuui chɛ niŋbu ni a bi labi di zahindi pihibu n yɛra saha shɛli kam man wula mi la ŋun gari ma ni gari so ŋuna Naawuni m-mi o.